Horasma dihita saluhutna. Adorang so tapetihu jami taon, jumbulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhata Yesus. Hata ni Tuhata nagabe trupu jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tarsurat do di Matius 20 sada, ayat sada sahatu 10 sada. Hujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Laos tepeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Dungi lao madapoton huta Jerusalem, sahak manasida tu sosor Betpage, mardonokon dulu jetun. Sianima disuruh Yesus sisiadna dua halak. Nin nama, lau mahamu tu sosor na dijulumunaan. Mamit terjepak kamu madisi, tabat halu disada, rapdohot anakna. Har-hari jala tubuhamu mai tuau. Jadi mulu tungadong namadok hatana tuhamu, alusi hamuma. Narikko doi di Tuhani. Dungi pitor loason nama. Alai masape sisongoni, asa jupang nahina tahon ni panurirangi. Babuhamuma tuburusion, idama naroma rajami manopotto. Nalabok dorohana, haludido hudulanna, dohot anak ni haludibuban. Dungi lauma akka sisiani patupahon na nidokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahaludi dohot anakna. Diapehom ma ulos nasida tu gijangna. Laos dipahudul ma Yesus tu atasnai. Deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Na dibanari meneliki akarating nihau. Jadi dipasyarakot tu si. Alai sudi natoropi akka na dijuluna nang namangihu siya pudipe. Mangulupulupon. Hosianna di anak ni Raja Daud. Pinasupasu ma naro marhite-hite goar ni Tuhani. Hosianna ma digijang. Jadi dinabongoti ibana tu huta Jerusalem, garoma nasahutai, akanin nama isi dohalaki. Jadi dipadok natoropima, Yesus panurirangidoi, nasian huta Nasaret na diluat Galilea. Ima sahakna. Donga saha porsiaun di bagaset Tuhata Yesus, diberita huturpuk jami taudo, perdalanan ni Tuhata Yesus di nanaing bongot tu Jerusalem. Ima adorak somanaon dihau pinor silangi. Lahu manubus nguluta sian dosai. Jala siap baritai, adong ma tolu tonana arga narikot si hangulu nota. Dia mai naparjolo uduk ma tu persuruon ni Tuhani. Donga sa porsiaon, laho madapoton huta Jerusalemi, sahak ma Tuhan Yesus rapdoho sisianna tu sosor Betpage. Dungi disuruh Yesus ma sisianna laho paradehon, narikko di Tuhani. Ima membuat talude na tabat di sosor ni hutai. Di persuruoni dang majua sisiane. Dang didok nasida rupaning tu Yesus. Ai pola marhalu hita Tuhan tu Jerusalem. Somar lu hita merdalapat. Dungi jonok nama huta Jerusalem. Dang dibaen nasida sidalian nasongoni. Alai uduk do sisiane mangului persuruon ni Yesus. Jala di persuruoni dipapos Yesus do rohani sisiani. Didok mulu tungadong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma.
nariko doi di Tuhani. Dungi pitor luason nama. Donga saha porseaon, haudukon ni sisiani tu parsuruon ni Yesus, lau sunggul-sunggul doi nang dinguluta. Nuaik tauji majo marningot. Isarana dijabu manang di parhuriota. Songo dia dona jumo jo respota tu parsuruon ni Tuhani. Jotan mangulahod do manang jotan majua dope. Molo jotad do hita mangulahon parsuruon ni Tuhani, bamoliate ma. Laos tatorus semai tuakati kinaro. Ai ido na hinalomohon ni Tuhatai. Alai sebaliknya, molo jotan majua dope hita mangulahon parsuruon ni Tuhani, tauji maju marningot. Isarana di bagasan na sa mingguon na uktabulus. Adong do parsuruon ni Tuhani na tajua, mulu adong ahama panukkotina. Jala dia ma naborat sian parsuruon ni Tuhani. Ubain na tajua dope. Dungi selanjutnya, boha ulu do hita mamukka ditikyon mangulahoni muse, ta'alusima di bagasan rohat tabi. Na jelas diturpuk jami taon, jupa kita do pesan na arga sitiruota. Ima panguluyon ni siseani mangulahon parsuruon ni Yesus. Dang dilului na sida sidalian manang alasan lahu majua parsuruon ni Tuhani. Nek songonima nak kita. Ay martua do halak na manangihon jala mangulahon hata manak parsuruon ni Tuhani. Napaduahon tora ni turpukon gabe akan nalabok roha jala si pardame ma kehadiratta. Donga saha persyaon tagan mamasuhi Jerusalem tu hatta Yesus, halo dedo di persihudul. Yesus menunggang keledai, bukan kuda, seperti yang biasa bagi seorang raja. Dan kuda bagi seorang raja sering melambangkan kesatriaan, kekuatan, kekuasaan, kewibawaan. Alai mersihudul di atas ni haludido yang gu Yesus. Atik pe raja do ibana. Buasa haludi. Asa jupang dotong songon naung ni hatahon ni panurirang di padan darubi. Didok diturpukon pabuahamu matuburusion. Idama naroma rajami manopoto. Nalabok dorohana. Haludi do hudulanna. Dohot anak ni haludi buban. Buido ita partulus tu Sakaria sia ayak sia. Asing ninapasauton naung ni hatahon ni panurirang Sakariai, laos suhu do haludi melambangkan harajaon manang kepemimpinan ni Yesus. Ya haludi manang keledai sering diidentikan sebagai simbol kelemah lembutan dan juga simbol perdamaian. Jadi mulu marsihudul Yesus di atas ni haludi, naneng dohononna, ia harajaonna manang kepemimpinan ni Yesus, dada songon harajaon ni portibion na jut mangasahu gugu, kekuatan fisik, manang mangasahon kekerasan, lahu patudukon na ginonggomanna. Dak songoni harajaon ni Yesus. Alai marhita na marsihudul libana di atas ni haludi, dego barhonido ia Yesus ima raja na labok roha. Lemah lembut jala raja si pardame. Dongan saha persyaon na labok roha jala si pardame ima muse pesan na arga
si tiruota sia turpu jami taon. Asamian nang dirohata. Jala taingok ma, dang rugi hal na labok roha, manang na lemah lembut doho si pardame. Justru mertua do halak si songoni. Takas dua taingot dihata perhatuaon nani dok ni Yesus di Matius 5. Di sini dok, mertua ma na labok roha, ai teanon nasida do tanoon. Mertua ma si bahed dame, ai guaro do nasida anak ni debata. Lapatan ni hata mertua disi, tudus dui jupangan asin roha, manang jupangan pasu-pasu nasihat Tuhani. Alani i, mulu adong dope halak nagirgir berlaku kasar, mengandalkan huasona bahkan kekerasan, isarana di rumah tanggana, manang dia kaulauna, jala maul mardame, nuaing dipakulingi turpu jami taud dohita. Asa tatiruma Yesus nalabok roha jala si pardame. Naik songonima nang kehadiratta di tonga-tonga ni keluarga, huria, doho diaka parsaurata na merdagami. Gabi akan nalabok roha jala si pardame mahita songon tuhatay. Napatuluhon, pilihom ma narikko di Tuhani, jala ulupem ma Tuhani di bagasan ngulum. Donga saha porsiaon, tagan dibuan sisiani haludi na disosor ni hutai tu Yesus. Ihukdo dia pehon sisiani ulos nasida tu gijang ni haludi. Laos dipahudul ma Yesus tu atasna. Songonido naksian natoropi. Dipahibang bedo ulos nasida tudalan si buluson ni Yesus. Na dibanari manaliki akarating ni hau, dungi dipapyakom ma tudalane. Artina, sian ukap doho sian natarojar ni rohanabi, rap retado natoropi memilihon ola ni nabui tarbahenna lahu majakon Yesusi. Dang alani na terpaksa na sida patupahoni. Alai sia bulus doho sian natarojar ni rohana bidu. Songonido tong napunasa manang pemilik haludi. Di evangelium na asing, songon di Lukas doho Markus, jupak kita do haradion ni roha napunasa haludi. Ima mangaloa sisiani, mabuan haludi nei tu Yesus. Nian sangado iba na keberatan madok buasa har-haram muna anak ni haludi. Buidi teida songon di Lukas 10 ayat 30. Alai holan didok sisiani songot tonani Yesus nariko doi dituhani nindana sida pitorukap dorohana mangaloas haludinai dibuan sisiani. Dungi sudi natorop akan dijulu nang namangihu siap pudi ni Yesus, rap mangulup-ulup pun siap bulus ni rohana sidabi madok, Hosianna di anak ni Raja Daud, pinasupasu ma naro marhiti-hiti goar ni Tuhani, Hosianna madigijang, ima dipadok natoropi, siala las ni rohana majakon haroro ni Yesus. Hosianna namarlapatan doi, pangiduan asa dipalua, manang permohonan supaya diselamatkan. Artina, adong sihol ni roha, adong pengharapan ni natoropi, ang giat haroro ni Jesusi mabuan haluaon, manang keselamatan tunasida. Lumobi ma ditikii ala tongod di bagasan panggonggomion ni bangsorom dope halak Yahudi. Jadi si holdo rohani nasida nang malua siane. Ido ubain huhut diulupun nasida madok tu Yesus. Hosianna di anak ni Raja Daud. Pangiduan nami palua mahami anak ni Raja Daud. Dukko diulupun natoropi laos adong mamusena manukun isi dohalaki. Dia lusi natoropi ma. Yesus panuri rangidoi. Nasian huta Nasaret na diluat Galilea. Artina, atik pe
sederhana dunian alusnai. Alai laos gabisa da buah-buah doi memeritahon taringot tu Jesusi. Donga saha porsiaon laos ima muse na tinugihon ni turpuk jami tawat tu hita. Asa jupang ma haradion ni roha na majakon dohok memeritahot Tuhane. Nung ngaro tu hattai manopot tita songon ni topik ni minggutta di tikyon. Ida ma naroma rajami tumopotto. Lihat, rajamu datang kepadamu. Rodo ibana mabuan hadameon dohot haluaon di bagasa ngulutta. Atong tajakum maibana jala tabaritahum maholong ni Tuhane. Ima merhite ukap ni rohatta memilihon narikok di Tuhane. Mulu akasisian dohok natoropi naking reta mangapehon akka ulosna tuhaludi dohok tudelani. Nadiba meneliki akarating ni hau. Nuaing ahama nabui terleho kita narikok di Tuhane. Huhut lahu memeritahon holong di Tuhattai. Gugut taido, talenta taido, tikit taido, hepek taido manang arta taido, manang dia pei ganuk mahita patu pahoni sian niojar ni rohanabe. Unang ma sian muruk manang sian nasutarjua. Ai dihaholongi di batado nalas roha mangalehon. 2 Korinsia ayat 7. Dungi dia kapak kirimota na maragami ima dihaluaon sian akan namangi hoti ngulutta manang sian akka paru kilon ni ngulutta. Di bagasan pos ni roha mahita pasahat toni tutuhani. Jala di bagasan lasiroha mahita muse mangulupon tutuhatai madok. Hosianna di anak ni Raja Daud. Hupangido hami palua mahami Tuhan. Selamatkanlah kami ya Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Miyam maho di bagasan ngulu nami. Jala batau mahami mangulahok katami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.